Ni umugambi mushasha Ecobank igiye gushira mu ngiro ngaha mu gihugu c'u Burundi. Ikaba uwo mugambi uri mu bihugu 33, hakaba hari n'intumbero yo gushobora gushikira abakiriya bagana 100 miliyoni mu mwaka w'2020. Ubwo buhinga bujanye n'ubuhinga bwa none, hariho ibijanye na internet, hariho amatelefone mobile. Abo bose, ubwo buhinga bwose burashobora gutuma dushobora gukorana n'abanywanyi bacu bubu n'abandi bashobora bakoresha ubwo buhinga bwa internet n'ubuhinga n'amatelefone mobile. Ubu unya ni ibintu bitari gusa mu Burundi canke muri Afrika, mu bihugu byose ku isi yose niyo bariko baraja. Donc ni ukuvuga yuko abakiriya batazokenerwa kurinda gushika muri banki kugira bagire ama opérations yabo. Abakiriya barashobora kuba bari muhira, aho bari hose, bashobora kugira opérations zose bahora baza kugirira muri banki, ari kubika no kubikura, bashaka no gusaba ama crédits, byose bashobora kubikora bakoresha kubera ubwo buhinga bushasha. Ubu unya ahubwo ubwo buhinga bugiye gufasha abanyagihugu benshi. Bamwe bamwe urazi yuko ubwo twahora dukoresha bw'ama agence byahora bisaba yuko hari abantu, ibyo twahora twita ama frais de tenue de compte, kuri bantu bamwe bamwe batashobora kuronka ayo mahera. Mugabo ubu unya bakoresheje ubwo buhinga, ni ukuvuga nk'umuntu yafise telefone azoshobora kugurura konte yiwe ata mafaranga arinda kuza gushira muri banki, kandi ata amafaranga, ibyo bimwe twita frais de tenue de compte, abwirizwa gutanga. Bisigura yuko tuzoshobora gushikira abanywanyi benshi kurusha abo dufise ubu munsi dukoresheje uburyo bukeya. Nashaka gufatira aha kugira mbonereho akanya ko kubeshuza inkuru zivuga yuko zari zimaze iminsi tuzibona ku byo twita ama réseaux sociaux, bavuga yuko hari abakozi 180 bazotaha. Nashaka kubamenyesha yuko abo bakozi 180 ntabo dufise muri Ecobank, ku buryo bavuze yuko birukana abakozi 180, ibanki izoba yugaye. Ibyo rero siyo ntumbero dufise. Intumbero, nk'uko nabivuze, niyo gukora dukoresheje ubwo buhinga. Hariho ku byerekeye abakozi bazotaha, ntibisanzwe iyo hariko haraza ubuhinga bushasha nk'uku ubu tuzokoresha. Hariho ama agence tuzogabanya, ibikorwa twakorera mu agence menshi tuzobishira ahandi. Si kuvuga ko tuzokugara ama agence yose, tuzogira ama agence make. Ivyo navyo urumva bigaca bigira yuko birumvikana yuko hashobora kuba abakozi bamwe bamwe bashobora gusezererwa. Mugabo n'ivyo nyene twaramaze turiko turabimba, dukorana abaserukira abakozi, turiko turavyiga kugira twisunze amategeko y'u Burundi, kugira ngo tuvane neza n'abo bakozi. D'ailleurs ntituzoba tuvanye, kuko nabone muri ubwo buhinga bazoronka ikibanza gituma tubandanya dukorana nabo.